Бүтү хасырда биһиэха студиябытыгар ылжытты кэллэ Саха государственный эстрада театрын солистката Алена Яковлева Дива. Бүтү хасырданын Алена. Бүтү хасырданын. Эйгин басынан туран Алена кэлэни хэр кэрэн ардыр күннеринен ягырдалибен. Жер брагитана сырыня хаддагай. Насырыня хаддагай. То хасырдаттан олох көтө сүрэ жабын. Алена дебен иер ола жекергенге бен элбе хоголох ие болагын. Олтугунан бен санагын. Мен бәм үс оголоқпын. Оннасы бирге тирәбете жиим кыга бар. Мен билбәнитсам сакылы доктор. Оны кине итебен. Негенен нар бараларга төтө оголоқпын жиибин. Тоголорум улатаннар, икки улахан оголорум уже студенттер. Каракайдырым то оскола жандар үсө. То рахет ки бәм билер бин оттон әлбәттә барагын калагын гастрол ара силдернен ха оттон җыяга агыяк кистәбәт катта хат агыяк биреме халар булады. Биремегән кадда каттарагын оглор гөр. Оглор бун киттер җабын Аллах. Тог бар бос холомут биреме бардын оглор бараныбын. Асастыбыт җибитер наролор бут, эбетер кандыр көйди барачы бут кине көрө ресторанга хы. Instagram'ın körәчме Алена сарсырды хуктан баран мен оглорун биле асыстырган үйәртә турар булат тәңгә ди тарҗаңы җөйле истасулет тән хагалар. Тындыга капты күҗөт хайбыт мускилләре бит дигән кыргыттыр бу. Үләгә өйрәтәгән ди. Үләгә өйрәтәбин. Онтан же бу тук үгестәк ди онны сәһиге җекергән колы бара. Ураты. Тын тәкъәбе. Колбара кинига агы бетер музейдери кери сөнник. Хотын бе кадара биремитин наха биремит наха агая холин каддахара жибитер нара тарахты бут. Бары бирге бол. Бары бирге болана ха. Улахан оглору мен таксандар. Жаны же оглору бут толагыга. Оны улахаттарым дохоллы күндерге таксандар мен бары асастана деген жебитин окумаян суян жебит хатыр улхум багай бары түндәк битнере кыя бут жебит курдук. Ондан же бу иялак аган итилереттен эйхе холы бер болар булады. То иялак аган кенеме артисттер боланнар киндер солларынан бардам деме артист боламмын. Мен рахат болан иялак аган неме кархаҗамын олох көрбәдәтим. Нар кинләр гастролга хәҗәретләр урут боллаганы олох ыйынан барарлар. Мен тәһин 2 неделя күрдүк барачы бит биге. Бу бете ин болон 2 неделяны хамыйлаханы ди. Урут боны ыйынан хаҗаллар, котуннан олог тах рахбай сиддерге хаҗәретләр олихин миннар чөтө онны дәде оглары булыр ди. Ол чөтләр бәҗәләр бер халлар мен. Атты белән пенсия таксаннар икән токымлы хатылар. Иккәттә. Оглар бун көрән, көмеләһән, гастролга мардах буны оглар бун көрәлләр. Дебелеген кинелер ие ага бола хатчалар мен оглар бар. Оттон бу терапевттерге кызык ки мактала муңура соғыттан иен билеген дробията кайдагай. Оттон кихе олого арас түгеннер болалар. Аны бу иен булырын күһүн улхан бааты кыжыбыта. Аны брастыр кериеммитча ырытын булду бут. Онна мақтаны мете медцентр үлеттеригер Марианна Матвеевна Ивановага кине биргүлелер керең ардырыгар 2 хирургия үлеттеригер онна республика бит брастырыгар эме макталы мулахан онна мактанан тураммын рыл демете. Анан ретестекка эйгинен жолдоқпын Екатерина Новикова жулуратыларгар Галина Шахурдина мелодиятыгар баалысты. Saymarabın min söbülür körügütten talbarabın min taptır qarak qıhtan sılanı yabın min sılanıllah qına ımmanı yabın min ıga ku
қына улауыңа бын эн урургутан улауыңа бын эн урургутан айманабын мен ыраттахына уяды ябын уғур боллақына тәйбәппін мен ән тәйянылақына тулуй баппын арыт мигин тумнахан тақына айманабын мен ыраттақына айманабын мен ыраттақына Өрөгөйдүбүн өйдөх санағыттан саргыланабын сылас сığаңыттан веребин үрдүкке эн жулурдақына сайдабын эйген сөғө сырдык ыралақыттан сәргәк сиябин сыласыңыттан жалланабунен жауын бәйәғиттен сәргәк сиябин сыласыңыттан жалланабунен жауын бәйәғиттен Инди көрәтчілер еті күрдік, ырығалынары күрдік жаллақ, соргулақ болын, Аленаға айыр өлі түйелсеті хейлері,